Һаузармыһығыҙ, беҙҙе ҡарап барыусы, беҙҙе көтөп алыусы һәр бер тамашасыбыҙ. Бөгөн беҙ 50-нсе тапҡыр осраштык. Менә бит нисек иттереп юбилейный датаға ла килеп еттек, сығарылышҡа ла килеп еттек. Сәләм егеттәр, сәләм Руслан, Ишморат. Ҡотлайым һеҙҙе. Теге аҙна һайын эшкә килгән һымаҡ яҙылабыҙ. Һеҙ молодцы. Афарин һеҙгә. Хәйерле көн башҡорт иле, урыҫлы ниһат тарайһын. 50 сығарылыш һәйбәт инде ул, бик һәйбәт. Ҡотлайбыҙ бер-беребеҙҙе. Эйе. Рәхмәт. Һеҙҙең өсөн 50-нсе, минең өсөн 47-нсе, мин өсәүен ҡалдырғайным, хәтерләйһегеҙ. Минең өсөн юбилей Алла бирһә 3 аҙнанан була. Ишморатҡа Айгөлгә ҙур рәхмәт. Мин булмағанда ла гел үткәрҙеләр. Сөнки нәмәкәй бер мәсьәләне эшләгән саҡта ни тиктем ҡыйын булһа ла урынында йоҡо килһә лә төрлө сәбәптәргә ҡарамайынса алып барыу ул бик ҙур көс талап итә. Шуға икегеҙгә лә ҙур-ҙур рәхмәт, мин булмағанда ла үткәргән өсөн. Аҙағы хәйерле булһын, бер ҡасан да Алла бирһә өҙөлмәһен. Шулай, аҙна һайын осрашып торайыҡ. Шунан ауылдағы әбейҙәрҙең шулай изгел теләктәр теләгән саҡта әйтеләр бит, бынан һуң да матур-матурҙарын кейергә яҙһын тиҙәр. Беҙгә лә шулай теләк теләргә кәрәк инде. Бынан һуң да шундай ҡыҙыҡлы, матур-матур YouTube тапшырыуҙар барлыҡҡа килһен тип теләйек. Амин. Генә түгел, Амин. күберәк булһын һәм беҙҙең телебеҙҙе күберәк йышыраҡ ҡулланһындар. Мин башлайһым килә бөгөнгө осрашыуҙы. Менә был Оксана Самойлова менән булған хәл тураһында. Нимәгә миңә ҡыҙыҡ был, бер ваҡыт ОРТ булды микән, ул Россия каналында, Первый каналда сюжет бара, һәм шунда в столице Бурятии, в Уфе тип яҙылған. Был теге шунда юғары урынға эшкә урынлашҡанһың икән, тимәк, һин бик аҡыллы булырға тейешһең бит инде. Бик күпте белгән журналист булырға тейешһең. Бәлки улар сит илдәрҙә беләләрҙер, әммә беҙ республикаларҙа әйтәйек, шул уҡ Россияның эсен, уның республикаларын, уның халыҡтарын белмәүҙе күрһәтә бит инде. Бына был бер уйлаһаң, эйе, оят, менә беҙҙең халыҡтар алдында, менә был Оксана Самойлова, Башҡортостандың баш ҡалаһы Уфа тигәнде белмәй бит инде. Әммә улар әҙ түгел. Мәскәү теге йыш ҡына шулай уҡ Инстаграмда йә ТикТокта күрергә була, һорау алалар урамда йәштәрҙән, нимә? Татарстанға барыр өсөн виза кәрәкме? Удмуртияға барыр өсөн виза кәрәк микән? Загранпаспорт кәрәк микән тиеп. Ысынлап та халыҡтың күбеһе белмәй. Теге беҙ үҙебеҙҙең республикала өйрәнәбеҙ, республикабыҙҙың тарихын, шулай уҡ Рәсәй тарихын. Мәскәүләр нимә өйрәнә икән? Ул рус региондарында, рус телле региондарда ниндәй тарих өйрәнеп, нәмә генә белеп сығалар икән улар? Ул бит мәктәп дәрәжәһе белеме. Дәүләттең эсендәге халыҡтарын, йәки ҡалаларын, республикаларын, төбәктәрен белеү шундай ҡыҙыҡ нәмә. Был хаҡта һеҙҙең дә әйтер фекерегеҙ барҙыр. Һәм менә тағын икенсе яғы был ярар наданлыҡ унһы бар. Әммә республикабыҙҙың сәйәсәтселәр тип әйтәйек инде, Совет молодых депутатов республики тигән ойошманың директоры Артур Зайнуллин ошо хаҡта мөрәжәғәт иткән һәм посылка ебәрәм тиеп әйткән инде. Тарих китабы, географиянан ниндәйҙер ярҙамсыл материалдар, шулай уҡ башҡорт балы тейеп. Бигерәк тә республикабыҙҙың сәйәсәтселәренә шулай ҙур иғтибар итеү кәрәк булды микән әлеге надан хатымдың сығышына? Нимә уйлайһығыҙ? Был беренсенән мин уйлайым, бер яҡтан һәйбәт күренеш. Беҙҙең турала белмәйҙәр икән, ҡыҙыҡһынмайҙар. Башҡортостан ул ҡайҙа? Башҡортостан теге Русияның эсендәме, әллә бөтөнләй теге Ҡаҙағстан һымаҡ 30 йыл айырылып сыҡҡан берәй дәүләт микән? Улар ашай белмәүе беҙҙең өсөн яҡшы ул. Сөнки замана килеп етһә, ебәт, мына ошо быуын, мына әлеге ваҡытта, улар үтне теге ябай ғына кешеләр түгел.
иң аҙында улар бит уҡый, яҙа белә, мәктәптәрҙе бөтөргәндәр, университеттарҙы бөтөргәндәр бит. Теге, мәҫәлән, урамда эсеп йығылып ятҡан кешеләр түгел, ә бына шундай мәнәүер, зыялы, интеллигент урыҫтар, ниндәйҙер теге культура эшселәре һәм башҡа. Һәм уларҙың беҙҙең турала белмәүе, минеңсә, был бик яҡшы. Бына ваҡыты килеп етһә, Алла бирһә, беҙ үҙебеҙҙе айырым дәүләт итеп иғлан итһәк, беҙ итәсәкбеҙ уны. Беҙҙән, бына беҙ шәхсән булмаһа, беҙҙән һуң килгән быуын итәсәк, иншалла. Бына был кешеләр хатта уны белмәйәсәк тә. Уларға әйтһәләр, бына башҡорттар айырылырға теләй, айырым дәүләт, улар ҡайҙа икән ул? Башкоркос, нимә ул? Ҡайҙа? Улар әле һаман айырылмағанмы ни ул? Әллә белмәгәнмен. Китеп ултырһындар, беҙгә нимәгә кәрәк ул Кавказ тип әйтәсәктәр. Бына улар иртәгә әгәр шундай кешеләргә иғлан итһәләр, Башҡортостан айырылды. Мин бына белә күрә әйтәм инде. Улар әйтәсәк, беҙгә нимәгә кәрәк ул Кавказ? Улар хатта белмәй беҙҙең ҡайҙа йәшәгәнде. Шуға мин был нәмәгә һәйбәт ҡарайым. Бына ҙур империялар йығылғанда була бит инде төрлө шундай ҡыҙыҡ ҡына ғәләмәттәр, күренештәр. Ана шул күренештәрҙең береһе үҙәктә, центрда, метрополияла йәшәгән кешеләрҙең ахмаҡлығы. Ана шундай ахмаҡ быуын үҫеп сыҡҡан, тимәк. Улар беҙҙең турала белмәй ҙә, белергә лә теләмәй. Түгел, мана картала беҙҙе табырға, ә беҙҙең хатта теге ҡалаларҙы һәм республиканың исемен дә белмәү беҙҙең өсөн ул яҡшы ул. Шуға ниңә теге кемдер ҡайғыра башлаған, беҙҙе белмәйҙәр, белһендәр, мана китап уҡығыҙ тигән һымаҡ. Был депутаттарҙы әйтәйек, улар тураһында айырым Башҡортостан. Улар ҡыҫҡа үҙҙәрен клоун һымаҡ тоталар. Тапҡандар нимәгә борсолорға. Мана бынан алда күпме Башҡортостан тураһында теге хәбәрҙәр булды. Ысынлап та үсегә торған урындар бар бит инде. Һеҙҙең телегеҙҙе үтереп бөткәндәр. Һеҙҙең Салауат Юлаевтан әллә нисә тапҡыр көлгәндәр. Зәки Вәлиди тураһында нимә генә әйтмәйҙәр, яҙмайҙар. Мына шул ваҡытта һеҙ ҡайҙа ул? Һеҙ юҡ. Ниндәйҙер унда бер ҡатын, ул ҡатынды кем белә, бер кем дә белмәй. Жириновский түгел дә инде ул. Шул әллә инде теге туҙға яҙмаған, бер кемгә лә кәрәкмәгән ҡатын әйтә алмаған икән, былар килеп сыҡҡан. Һеҙ депутаттарҙың дәрәжәһе түгел бит инде ул. Һеҙ нимә әллә теге ниндәйҙер бер кемгә лә билдәле булмаған университеттың талиптар хәрәкәте тигән һымағыраҡ. Һеҙ үҙегеҙҙе шундай дәрәжәлә. Ул ниндәй депутаттар? Йәштәрҙең движухаһы, неформалдар һымаҡ. Шулай. Тимәк, был бына әлеге ваҡытта Башҡортостан депутаттарының ниндәй дәрәжәлә булған күрһәтә. Һеҙ хатта теге тәнҡит тә итә алмайһығыҙ, өҫтән әйтмәһәләр. Һеҙ мана шул кимәлдә генә теге Башҡортостан урынына Башҡортостан тип әйткән өсөн генә һеҙ борсола алаһығыҙ. Һеҙҙең бүтән нәмәгә берендәй ҙә эшегеҙ юҡ. Ана теге бар бит беҙҙең Тимур Валитов әллә 5 тапҡыр пиво тураһында яҙып ултырҙы ул теге һыра. Бына һыраның исеме. Һин хәҙрәт булып йөрөгән кеше ҡасандыр бит. Башҡа һинең ҡайғың юҡмы? Бына быларҙың да башҡа ҡайғылары юҡмы? Тапҡандар нимә тураһында һөйләргә. Шулай, бына нимә бар, шул бар инде. Ҡыҫҡаһы, күп әйтеп ташланым был тураһында. Был ухаттың теге иғтибарға лайыҡ хәбәр ҙә түгел. Жириновский тигәс иҫкә төштө. Менә Жириновский беҙҙең кем икәнде һәм беҙҙең теге ҡаланы, башҡаланы, республика исемен бик яҡшы әйтә торған ине. Һәм беҙҙе лә белә торған ине бит инде кем икәнебеҙҙе. Үҙе төрөк теле өйрәнгән дипломат булараҡ. Нәмәгә иҫемә төштө, уҙған аҙналарҙың береһендә Тәки уның исемен Өфөләге урамға ҡуштылар. Менә ни эшләптер әлеге йәштәр, әлеге сәйәсәтсенең исемен Өфөләге урамға ҡушу тураһында бер ниндәй ҙә ҡаршы килеү сараһы ойоштормайҙар. Ысынлап та ниндәйҙер бер инстаграмщица тип әйтәйем инде, шундай ни алған, популярлыҡ ҡаҙанған ҡатын-ҡыҙға бәйләнергә мөмкин, ә менә теге Жириновскийҙың исеменә ҡаршы сыға алмайҙар. Үлгән Жириновскийҙың исеменә ҡаршы сыға алмайҙар, ысынлап та.
Мгм. Шулай. Руслан эндәшмәй. Әйтмәйем ти ахыры. Микрофоныңды кабыт әле. Руслан, микрофоныңды кабыт әле, ишетелмәй бит. Unmute деп жазылған. Банда балалар югері бері, бәппе йокларға маташа. Шуға нема хүндіргенім тауышын ишітмәһендер деп. Ысын айтканда, бұл мен әлі бұл яңалықты мен білмейнім. Мына һеҙ әйткәс кенә әҙерәк ҡарап та торманым инде. Но миңә һеҙҙең фекерҙәрегеҙ оҡшаны. Ысынлап та икегеҙҙекен дә. Кәрәк саҡта беҙҙең депутаттар юҡ. Мына бигерәк тә йә башҡорт телен йәберләгән саҡта, йә булмаһа беҙҙең ҡаһармандарҙы төрмәгә ултыртҡан саҡта, йә булмаһа экономика үтелеп, емерелеп барған саҡта. Мына ысынлап та кеше ғүмере, тормошо, уның үҫеше менән, уның белеме менән бәйле бер мәсьәләләр килеп сыҡҡанда береһе лә юҡ. Ысынлап та бәләкәс кенә бер мәсьәлә килеп сыҡҡанда бер кем дә уға иғтибар да итмәй, ул кешене бер кем дә белмәй бит. Шул ваҡытта сығып бер нәмә һөйләгән булалар инде. Был турала беҙ күп һөйләштек инде. Һиңә нимә әйтергә рөхсәт итәләр, шуны әйтәләр. Башҡа мәсьәләләр буйынса беҙгә һүҙ күтәрергә лә нәмәкәй мөмкинселек бирмәйҙәр. Ысынлап та ҡол икәнегеҙҙе күрһәтә башҡорттар әлеге ваҡытта. Рәсәйҙең эсендә ҡол милләт, әйтергә бер нәмә лә ярамай, ҡаршы сығырға бер мәштәргә лә ярамай. Бер нәмә әйтһәң ултырталар, бер шәмә эшләһәң дә ултырталар. Шуға күрә мына беҙ уның тураһында күп әйтәбеҙ. Азатлыҡ ҡаҙаныуҙан башҡа беҙҙең мына ошо үҙебеҙҙе һаҡлап ҡалыу өсөн бер ниндәй ҙә мөмкинселек юҡ, ысын әйткәндә. Сөнки теге бороп баралар, теге болтты бороп баралар уже нәмә инде, унда урында ҡалманы хатта борорға. Шуға әгәр үҙебеҙҙе һаҡлап ҡалырға теләйбеҙ икән, беҙгә рәсәйһеҙ үҙебеҙҙең тормошто дауам итергә кәрәк инде шулай. Ғөмүмән әйткәндә шулай, ләкин мына фекерҙәрегеҙ ысынлап та мине оҡшатты минде. Шулай. Жириновский тураһында, ысынлап та көсләп үткәрҙеләр инде. 2 тапҡыр бунан алдыла теге тауыш биреп ҡаранылар, юҡ тип әйттеләр. Ләкин теге Мәскәүҙән бойороҡ килгәс, үҙ теге нәмәкәйгә, опричникка беҙҙең Башҡортостандың иң ҙур тип әйтәйек. Шунан көсләп үткәрҙеләр инде. Әҙерәк кенә теге нәмәһен ҡарап үткәйнем, мына видеоһын әле әйткәс. Анда бер 50 ЛДПР-ҙың урыҫ вәкиле килеп ҡысҡырҙылар да тарыштылар инде. Элекке ваҡыттар булһа, мына ысынлап та бының турала Руслан да күп әйтә торғайны. Шунда уҡ башҡорт хәрәкәте сығып, унан алда бүреләр, күк бүре сығып, унан алда башҡорт иттифағы сығып, уларға бер урында йыйылырға ла әмәл бирмәҫтәрне. Ләкин хәҙер кешене ҡурҡытып бөткәндәр, бөтәһен дә ултыртҡастар, бер кеше сығып та уларға ҡаршы бер һүҙ ҙә әйтә алмай, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Ысынлап та, менә әле шуңа киренән ҡайтһаҡ инде, Жириновский исемен урамға биреү. Теге тауыш ҡубармай, һайлау үткәрмәй, нитеп кенә, шым ғына исемен бирһәләр ҙә, бер кем дә белмәй ҙә ҡалыр ине, мөмкинлек булыр ине. Әммә менә уларға кәрәк күрһәтергә ана шул республика исеменән эшләнелде тигән һымаҡ әйберҙе, шуны исемде бошорҙо минең. Бирәһеләр килгән икән, нәмәгә 2 тапҡыр голосование үткәреп торға инде. Ваҡыт әрәм итеп тейем, ресурс әрәм итеп. Ҡуйығыҙ инде, әйҙә булһын. Ваҡыты еткәс үҙгәртербеҙ беҙ аларҙы. Үтеп ташлайбыҙ Алла бирһә. Шул торған мына һәйкәлдәр тураһында күп һөйләнде бит инде. Мына Совет дәүеренә ҡалған теге башҡорт халҡын, башҡорт түгел, бөтөн Рәсәй халыҡтарын ҡырған кешеләрҙең 10 миллион үлтерткән, шул гулагдарға япҡан, аслыҡҡа нәмә, махсус рәүештә аслыҡта тотоп, кешенең бөтөн теге ризығын тартып алып, башҡорттың 30% үлтергән кешеләрҙең, Зәки Вәлди менән төҙөлгән килешеүҙе был бер ҡағыҙ киҫәге тип, ҡағыҙ ғына тип йыртып ташлаған кешеләрҙең һәр бер ауылда һаман шуларҙың һәйкәлдәре тора. Һаман шуларҙың исемдәре, иң матур урамдар, иң ҙур урамдар һаман шуларҙың исеменә аталған. Ленина, Маркса, Энгельса, Коммунистическая партсъезда, 5, 10, 20, 25 партсъезд. Оятта инде шуларҙы һаман алып ташламанылар. Нимәгә ҡалған? Улар кемдең хәтирәһендә мына бар икән, кемдең хәтерендә бар икән, аптырайым. Шуға беренсе эштәрҙең береһе, ысынлап та Башҡортостан үҙенең азатлығын иғлан иткәс, шуларҙың бөтәһен дә алып ташларға кәрәк. Шул Жириновский да ҡушып, һәм башҡалары. Теге Дзержинскийҙың һәйкәлен теге
барып теге ана Т-34 тора бит әле теге Парк Победалар. Шуны һүтеп төшереп, моторын йөнәтеп барып емереп атып төшерергә кирәк аны без. Танктарыбыз булмас, шул Ут-4-тә йөнәтеп аны емерергә кирәк. Шулай Рәсәй дәүләте дип әйтергә кирәк инде. Киләсәк менән яшәмәй, бары тик үткән менән, тарих менән яшәй бит, игътибар итәгез. Тагын бер олы темага теге кагылып үтәһем килә, ул да булһа теге Россияны күптәннән дөмбәтләнеләр бит инде, дөмбәтләйдәр име. Узган аҙнала наконец-то тиергә кәрәк. Ниһаять, Мәскәүҙең кәрәген бирҙеләр. Мәскәүҙәрҙең иҫе китте. Мин аларҙың реакцияһын күреп, үҙем теге шатланып ултырдым тип әйтәйем инде, көлөп ултырдым. Нас за что тиеп. Теге парашют менән төшкән жетондар төшә башланы, яйдап кына. Теге яйдап аңлайҙар, шуға төрөктәрҙә бер нәмәкәй бар, матур гына итеп шаярттылар алар. Бер нәмәне һуңыраҡ аңлаһаң, 5 минуттан көлә башлаһаң, сәнин жетон парашютлымы тиҙәр. Жетонды төшөрәң бит әле элекке автоматтарда телефондан. Тиҙ генә төшә бит инде. Әллә һинеке парашют менән төшәме тип әйтәләр. Шуға мин дә әҙерәк ҡараңҡарағайным шул видеоларын теге. Нас за что тиҙәр бит. Путин был һуғышты башланы ти. Нишләп беҙгә интегергә тейеш дип кеше аптырай башланы, ысынлап та. Шулай. Мәскәү. Был үҙенә күрә бик мөһим бер күрһәткес. Бөтөн теге һауаны һаҡлау сараларын шул Мәскәүгә йыйҙылар бит инде. Бына әле май айында йәшәйбеҙ. 9-нсы майға тип ана уйлап ҡарағыҙ, улар нисек һауаны ҡаптанылар, ян-яҡтан. Бәлки бөтөн донъянан, бөтөн Русиянан йыйылған шул сараларҙы китергәндәр бит инде Мәскәүгә. Ошондайҙар тираждар килеп итә барыбер аша үтеп, уларҙың өйҙәренә тиклем. Шул ысынлап та был теге ҙур күрһәткес. Һәм ҡарап ултыраң, ошолай Русияла бөтөн халыҡ ҡыуана Мәскәүгә килеп иткәненә. Бына беҙҙең ысын патриотизм. Мин уйлайым, хатта теге ошо украиндарҙы яратмаған халыҡ, Путин өсөн теге тауыш биргән кешеләр, барыбер улар Мәскәүгә килеп иткәненә ҡыуанып ултыралар. Ысынлап та шулай бит инде был донъяла. Нисек бына Башҡортостанға килеп итә, Татарстанға килеп итә, Белгородта әйтеп тә тормайбыҙ бит. Нисек улар бына ыҙалап йәшәй, ни өсөн Мәскәү рәхәт кенә йәшәргә тейеш. Шуға элек-электән Русияның халҡы шулай ул. Бер-береһенең ҡайғыһына шатланырға тиһәң, улар бик тә әүәҫ. Шуға нәмә Мәскәүгә килеп итеүе, әлбиттә, был бик яҡшы. Бына күрҙегеҙме? Нисек була икән? Шулай була икән ул. Һуғыш мана былай ҙа була икән. Теге, барыр кәрәк унда, Украин бөтөрөр кәрәк унда, балаларына тиклем бөтөрөргә кәрәк тип ултырҙылар унда. Шул төрлө Симоняндармы, Красовскиймы әле, бар бит шундай ныҡ-ныҡ эт кеше бит. Бына хәҙер һеҙ йәшәгән ҡала килеп итте. Симоньян үҙе әйтә, коридорҙа йәшәй, минең балалар коридорҙа йоҡлай тип. Шуға бик тә йәтеш украиндар, тимәк, ныҡ үҫештергән әлеге ваҡытта тираждарын. Әйткәндәй, улар туҡтамай бит ул, беҙ ишетмәйбеҙ бит бына бында яңылыҡтар килеп итмәй. Хәҙер инде бер теге ҡәҙимге күренеш мак булды. Сызранға мәҫәлән килеп иткән. Ҡасан булды әле ул? Кисәгеме, элгәргенме? Көн һайын ҡайҙалыр нимәлер шартлай. Был элек тыныс тормошта буһа, бының турала яҙырҙар ине, һөйләрҙәр ине, ишеттегеҙме бына шартлаған шунда тип. Хәҙер хатта беҙ белмәйбеҙ, бит. Ана беҙ өсөбөҙ ҡайҙа, нисек һәм нисә тапҡыр шартлаган белмәйбеҙ инде. Көнөнә нисәмә кешеләр үлә. Бына әле генә һөйләшеп алдык бит, теге эфир асылмаҫ борон 100 ФСБшникты үтергәндәр тип. Шул уҡ тираж менән. Бына уйлап ҡарағыҙ, элек нисектер 100 кешене үтерһәләр бер юлы. Бөтөн донъя һөйләр ине бит инде. Бөтөн донъя. Әлеге ваҡытта ул яңылыҡтар шулай гына үтеп китә. Тегендә 50 кеше үлгән, бында 20, тегендә 100. Бында НПЗ-ны шартлатҡандар. Бына шундай шуғаттым, хәҙер донъя шуғаттым булғансыҡ, хатта беҙ үҙебеҙ ҙә өйрәнеп бөттөк быға. Шуғаттым.
Русияның мына яшәеше әлеге вакытта ысынлап та нык куркыныч. Ләкин халык барыбер бөтәһе аңламай инде ул кызганычка каршы. Һаман шундай һугышка җибәрәләр, һаман шул һугыш өчен, һаман шул украиннарда әрләп утыралар. Әгәр игътибар итсәгез, улар теге һаман һаман улар гаепле итеп күрә Украинаны. Шулай. Әйе, МПЗлар януына, нефть яңгырларына ияләшеп бара шикелле инде халык. Менә әле һин теге һанап үттең бит, шуны тиеп өстәргә кирәк, бүген генә Внуково һәм Шереметьево аэропортларында Мәскәүнең шулай ук самолетлар усуын туктаткан, кабул итмәйдәр, осмайдыр бит инде. Димәк, күпме халык утыра аэропортта, менә ул уңайһызлык әйтергә кирәк. Мәскәү халкы ундай уңайһызлыктарга өйрәнмәгән. Казан белән Өфе бәлки өйрәнеп беткәндер, ияләшкәндер. Әмма Мәскәү халкы ундыйга әле өйрәнмәгән, шуңа аларга бераз кыенрак. Искә төште, гафу ит, Айгөл, өстәп кенә китәйем. 3 ел элек бит, бер дәүләт эсендә генә түгел, бөтен дөньяла яздылар бер яңалыкты, батискаф баткан дип. Теге Титаникты карар өчен бер батискаф төшкән дә, унда ниндидер миллиардер, унда күпләр акча түләгәннәр, батискаф алгандар. Ул батискафтың эсендә 3 кеше шикелле. Шул теге бай кешенең яшь кенә улы, тагылавында бер 3 кеше, бөтен дөнья язды шуны. Кайда булган, югалган, теге сигнал бирмәй, таба алмайдар, нисәләр сәгать эсендә тапмаһалар, хатта эзләп тә тормайдар дип. Азак эзләмәделәр, ул ысынлап та таптылар шикелле. Мына нимә әйтергә теләйм? 3 кеше, 3. Хатта ошо 3 кеше 3 ел. 3 ел эсендә нинтиклем дөнья үзгәрде. Теге бөтен дөнья яза аны шул теге яңалык турында, хәзер уны тегендә 20 кеше үлгән, бында 50, бында 100, хатта әйтеп тә аптырап та куймайдар. Шулай дөнья үтелгән булгансык. Аспекты Башкортстанда улар бит азна һайын язалар, күпме кеше кайдар бирелгәне турында Башкортстанга. Шунда язгандар бер авылга, бер районга бер азна эсендә 6 кешене, исемен унытканмын хәзер теге, күптән укыган идем инде. 6 кешене кайтарып бирелгәннәр. Бик күп бит инде ул, менә уйлап караһаң. Яшме ул, түгелме, барыбер дә үзебезнең ирдәр һәлак була, уларның балалары атайһыз кала, кемдәрдер өйләнмәгән, хатта уларның мөмкинлеге юк башкаса теге бала табып үстерү, үзеңдән һуң кемдәлер калдыру. Шуны хәтле жәл менә миңа, шуны хәтле ял дип әйтергә кирәк. Барыбер дә кемнеңдер газиз балалары дип карайым инде мин. Әйе, үзләренең ахмаклыктары аркасында баргандар, акча тыеп баргандар, кеше үтерергә баргандар, изге юлда йөргән кешеләр түгел. Әмма шулай да менә Россиядагы политика, сәясәт халыктың башын агулай. Шулай ук ни өчен хугышта йөргәндәр, ни өчен хугыш барганында уйламайдар, ни өчен НПЗлар янганында аңламайдар. Теге нас за что дигәндән башка баштарында бер ниндәй дә һорау яки җавап юк. Исте бушырган шуны. Мен эстә үйтәм буның мәсьәлә менән бәйле. Ни өчен бер урындан теге бер вакытта мәйеттәр кайталар? Күбенсә әгәр бер авылдан китһәләр, йыгылып китһәләр, мобилизация, үзләре китһәләр, бер yerдән булгач бер взводка куярга тырышалар. Теге бер-берен таныйдар, бер-беренә терәк булыр дип, теге бәләкәй сактан үткәчләр. Шуга теге бер дрон килеп эләкһә, бөтәһе лә яталауга. Шуга күрә менә мин ул теге закономерностьта күреп калгайным ул. Шу аспектыга караганда, я булмаса теге башка телеграм каналларда бер авылдан менә 200 кеше киләләр куя капланып. Кайбердә агалык кустылар да хатта килә. Шуга ундай нәмә бар ул. Шуннан менә һин әле генә бер тема турында әйтеп үттең, теге мобилизация турында ике һүз әйтеп үтәйек әле тагы бердә. Менә кайдалар күреп калган, мин булай да нәмә шәхсилә күрешеп торган кешеләр белән үткәндә генә шул тартышкайным Мәскәүдәге егетләр белән. Улар без военкомдар белән һөйләшеп торабыз диде, кайдаларның теге якын нәмәләре бар инде, элемтәләре бар. Шу күп әйтә инде сентябрьдә зур мобилизация әзерләнә дип, һәм бөтен университетларга һәм колледжларга план куелган. Студентларның 2% алып китергә. Мәсәлән, 100 кеше икән, 2 кешене алып китергә. Уның 50-60 кыз булса, 40 гына егет бит инде,
40 егеттен икенен алып кетһәләр, мәсәлән, мин хәтерләйм, авиационныйда укыганда онда бер 5-6 мең студент була торгайны. 5 мең булһа, анда 2% күпме була әле ул? 100 кеше, бит. 100 кеше. Тимәк, менә Өфөләге генә нисә унда университет бар? Зуррактары 500-6 бит инде. 500-600 студент алып китәчәктәр. Һәрбер кылынан да шулай. Шуга алдан әйтеп куяйм, хак булыгыз. Кайһы бер предметтарда махсус рәвештә 2 куярга тырышасаклар ди, чөнки уларга теге план төшерелгән бит инде. Берниндәй директор да, декан да үзләренең эшләрен югалткылары килмәй, шуга күрә көчләп 2 куеп, әдрәк кенә насаррак укыган теге егетләрне угышка алып китергән нияттәре бар, хак булыгыз. Шуннан тагы бер үткәндә бер агай яза теге хаттар языгы дип әйткәс, миңа бер шәхси бергәннәрне, кустым те кеше һаман китә ди угышка, кызганычка каршы. Күптәре яшерен китә ди. Мәсәлән, беләләр ди, гаиләләре каршы сыгасагын, каршы сыккасларын белгәс ди, уларга әйтмәенчә барып контракт төзеп югаллар да куялар ди. Шуннан угышта килеп чыгалар ди. Я хаттары килеп итә ди, я улар үлгән турында бер хәбәр килеп итә ди, я югалгандары турында хәбәр итә ди. Шундай осрактарда еш кына сыгып тора ди, үҙебез аптырай ди. Һаман андай кеше бар ди. Бигрәк тә олорак кешеләр китә ди. Менә 60 яшь тирәләре ди, 63 дип язганны менә бере. Куркыныч хәлендә мин кешеләрдән теге ханы бөткәндер дип уйлам, юк икән. Шун менә теге фәкыйрлек турында күп сөйләштек инде. Күбенчә фәкыйр кеше китә ди. Чөнки менә югалтырдык бер нәмә хәле юк ди. Теге бигрәк тә ул 50-60 яшь булгач теге советский теге совет дәврендә әле яшәп өлгергән матур парадтарды караган бит инде, теге ветерандарды тыңлаган, икенче дөнья хугышыннан кайткан. Шуга теге һаман эстәренә бер нәмә янып йөрүдер инде теге. Берне оскын дип әйтәйекме? Шуга нема кәмендә балаларымды, янсәремдәрде теге беренче акса калдырайм дип яшерен генә китәләр инде. Шулай. Куркыныч хәл. Дрондар турында менә дөрес әйтеп үттегез. Ул яктан мин менә эштә йөргәс әйтәм бит, юкты тыңлап йөрим, американецларда тегеләй булай. Һуңгы вакытта капыл Украинада нык алга киткән ди. Кеше менән бөтенләй теге эсен әйткәндә хугышмайдар инде. Бездекеләр һәммә кеше бәрәйт. Һәм дрон ягыннан бездекеләр нык артта калгандар. Нык артта калгандар. Икенче яктан башкала хәбәрдар, мәсәлән, Руслан башлыга әйтеп үтәм инде. Руслан Габасовтың теге каналында язып үткәнне, менә әлеге вакытта Елабуга көненә 1000 дрон эшләй. Ләкин Украинага 250-300 генә аталар көн һайын. Ягъни 700-750 дронды йыйып баралар әле көн һайын. Шул вакытта теге Орешник дип көлгән булабыз, ләкин унда теге бик куркыныч ракеталар булуы бар. Шуңа күрә теге сынап та теге Европа турында күп һөйләдәр бит инде. Россиягә был хугышты явыр өчен башка ердә бер бәләкәй генә илгә каршы хугыш асып, шуны йенгән булып күрһәтеп, теге ошы китаптың нәмәһен битен явыр кирәк бит инде. Шуга шул ук Литва, Латвия, Эстония яктарында, хатта Польшала булган безнең теге милләттәшләр булһа, үзләренә хаклын карап тотсындар, кем белә нимә буласагын иртәгә. Тагы бер мәсьәлә, унда язып үткән Питер эргәһендә 70 мең кеше солдат әзерләнгән. Шул Прибалтика нәмәһенә илдәренә керер өчен. Уларда күптән матур дип әзерләгәннәр. 70 мең кеше җитүләр бар ул Прибалтика. Мәсәлән, шул ук дрондар пландары буенча көнне 3,5 мең дрон ебәрергә, 3 мең менә уйлап карагыз. Ул бөтен энергетиканы сразу күндерәчәкләр. Бездә ПВО Европала юк асын әйткәндә. Украиндар өйрәнделәр аны теге төшәргә. А Европа ягында үтектем көчле туган. Шуга хак булырга кирәк. Шундай дагы бер хугыш бит көлһәк тә асылдары бар. Чөнки теге кысыл нәмә бит инде. Теге шайтафанды бер мөешкә кыстылар. Буга бер нәмә күрәтер кирәк. Үзенең халкына күрәтер кирәк. Властта калыр кирәк. Шуга ундай теге бер мантык дип әйтсәк тә, шундай адым эшләү бар. Хак булыгы дип әйтеп куяйк инде. Һәм балаларыгызды хаклагыз, кем менә университетта, колледжда укый. Ун турында әйттем бит инде. Туган тумасларыгызды карап йөрегез. Бәлки улар теге хәлдәре бигрәк тә насардыр. Һезнең ярдәмегез генә кирәктер. Бит менә белмәйм, 200 мең акча биреп, ашатып, эсереп, хәлдәрен һорашып, проблемалары бар, шуны бер халык теге нәмәләрдә кәмендә тугандарды йып, шуны сизсәгез, бәлки ул хугышка китмәс. Әдрәк теге нема колак халынкырап йөрергә кирәк, эргәләге кешеләргә. Без бит битараф булабыз күбенчә. Шул вакытта улар да китмәс. Һәм өченче шул безнең сит илдәге милләттәшләргә, Европа ягындагы һәр хәлдә әдрәк кенә үдегездә нәмәкәй
hak nima gayлагызды hak tutuguz indi. Tip kengеш berip koyayık. Эйе, мобилизация тураһында кискән. Өҫтәйм әле мобилизация тураһында. Әйдә һин Рустан хәтерләткәс. Ней, ысынлап та, ҡәрҙәштәр, һуғыш туҡтарға уйламай. Ней, элек бит мобилизация тураһында һөйләмәгән, хатта теге көлөп һөйләгән кешеләр бөгөн әйтә башланы. Ул мобилизация буласаҡ тип. Мәҫәлән, теге Саврамат, ул ни бит инде, тарих тураһында, Русия тураһында күп көн һайын нимәләр яҙҙыра. Ана шуның һымаҡ кешеләр, Гудков, Савраматтар, тағы бер нисә кешенән мин ишеттем. Ул мобилизация тураһында ул мөмкин түгел, кәрәкмәй. Кешеләр аҡса өсөн дә китә күп тип һөйләгән кешеләр бөгөн мана әйтә башланы, мобилизация көтөлә тип. Шуға белеп ҡуйығыҙ. Һәм кешеләрҙең һөйләүенә генә иғтибар итмәҫкә, ҡарағыҙ, закондар, теге, әгәр сит илдә ниндәйҙер Русия гражданын тотһалар, беҙ шул илгә ҡаршы хәрби көс ҡуллана алабыҙ тигән закон ҡабул иттеләр бит инде. Иҫләйһегеҙме? Был ошондай һуғыштар алдынан бит закондарға ла иғтибар итергә кәрәк бит инде. Буштан ғына ул ҡабул ителмәй. Был провокация өсөн булһа, провокация өсөн икенсе нәмәләр күп. Хатта провокацияны ла эшләйҙәр. Шул теге тараждар оса бит инде. Эстонияның өҫтөнән унда Литва яғына барып итә. Һуғыш туҡтарға уйламай. Ҡарағыҙ, унда Лукашенко менән Путин учениялар үткәреп бит. Улар бөтөнләй ядерный теге һуғыш йәнәһе буласаҡ тип ҡурҡаталар. Шуға мына халыҡҡа, ҡәрҙәштәргә, милләттәштәргә мөрәжәғәт итеп әйтәйек, ул һуғыш туҡтарға уйламай ул. Белеп ҡуйығыҙ. Шуға күрә пландарҙы теге ҡорор кәрәк инде. Сөнки кемдеңдер унда 17 йәшлек малайы бар, кемдеңдер унда 15-16, улар уйлай, ул киләһе йыл бөтә бит ул һуғыш тип. Юҡ, ул һуғыштың бөтөүенә әле бер нәмә лә оҡшамай ул. Әгәр ҡараһаҡ яңылыҡтарға, ул һуғыш һаман киңәйеүгә генә бара. Кем ул һуғышты туҡтатырға уйлай әлеге ваҡытта? Трамп туҡтатамы уны? Путинмы унда? Кем? Шуға дөрөҫ әйтә Руслан. Пландарығыҙҙы шуға күрә ҡороғоҙ, ҡәрҙәштәр. Шул. Ысынлап та беҙҙең бабайыбыҙ яңы һуғыш асырға юл тапҡан ул. Хәҙер Кубаға һөжүм итмәксе булып йөрөй. Шуңа бөтөн донъяға ут ҡапҡан. Һин бик өҫтөнә баҫып әйткән инең теге ваҡытны, донъя һүтелде тигән һүҙең шул хәтлем туры килә. Мобилизацияға килгәндә менә теге Саллыдағы КАМАЗ бар бит инде предприятиеһы, ширкәте. Шунан бер аҙнала 500 кешене эшенән ебәргәндәр. Икенсе аҙнаһында 1500 кешене эшенән ебәргәннәр, име? И алар бит инде былтыр уҡ уже 4 көнлөк эш аҙнаһына күскәндәр ине. Теге кешеләрҙе махсус эштән ебәрәләр, түләй алмайҙар инде, эшләй алмайҙар, ни хәл итәһең. Бына ул кешеләр әйткәндәй, ул Саллыда бит беҙҙең Башҡортостандан башҡорт ғаиләләре бик күп шулай уҡ, уйлап ҡараһаң. Улар бит шулай уҡ эшһеҙ ҡала тигән һүҙ. Һәм уларҙы шулай уҡ теге мобилизация эшләргә дә кәрәкмәй, аларҙы туры һуғышҡа ебәрергә мөмкин бит, контракт төҙөтөп. Сөнки йүнле генә хеҙмәт хаҡы алып эшләгән кешенең ғаиләһен аҫрарға кәрәк, аҡсаға алданып, шулай уҡ китәсәк инде һуғышҡа. Бик үкенес, бик үкенес. КАМАЗ буйынса ул теге ғөмүмән бизнестың хәле насар бит инде. Сөнки күбеһенсә ҡайҙа ҡулланыла? Шул төҙөлөштә КАМАЗдар шулай бит, йөк машиналары, йөктәр ташыр кәрәк. Ул экономика һәйбәт ислап та теге функционировать итһә, ундай машиналарға ихтыяж бар. Хәҙер бөтә нәмәле туҡтағас, КАМАЗ да һатылмай. КАМАЗ һатылмағас, кешеләрҙең эштәре лә юҡ. ГАЗ да туҡтаны бит инде, КАМАЗ да туҡтанды. Тракторный заводтар да илайҙар. Хатта үткәндә ҡасан бер 2-3 ай элекме Лукашенко үҙенең теге кабинетын туҙҙыра ине. Нисә беҙҙең белорустар һатылмай тип. Электән теге 70% Рәсәйгә һатҡандар бит. Әҙмәҙен Египетҡа ебәргәндәр, шуға ҡалғаны үҙҙәренә инде. Рәсәйҙең аҡсаһы юҡ ғына алырға. Булғанында ҡайнымы теге нәмә Ҡытайҙан килгән тракторҙарма алмаштыралар. Сөнки теге һуғышты дауам итер өсөн әҙмәҙ Ҡытайҙан теге беҙҙекеләр ярҙам алып тора бит. Ярҙам алғас, тегеләрҙең теге нәмәлә шарт ҡушалар.
шарттары нинде? Буна алагыз электромобильдерин алып келип тултырдылар өздөрүнүн. Кытайдын машинаны алып келип тултырдылар. Һәр трактордорун алып келип тултырдылар. Шу дрондар алып келип бүтүн эмеле кайтадан келгәс, улар шарт коялар һиңа. Түк безден генә алырга. Һәр Лукашенко үзенекен хата алманы ла койды. Шуга неме инде? Şirketler aslında eşlegen şirketler kalmanı. Şuluk tödülüşlerde мен өткенде Хоснуллины тыңлап отыргам. 200 күнлек теге төдүлүш боюнча. Марат бар бит әле, вице-премьер микән? Россиядән элекке Татарстанның төдүлүш министры. Ул телевизордан кыскара башланы, чөнки уныга ярдәм бүлмәйдәр ди. Әгәр шу анау льготный теге ташламалы ипотека барны бит әле гаиләләргә бүленгән. Шул программаны дәвам итмәһәгез, ярты елдан бүтән төдүлештәр туктаясак дип. Чөнки акча юк, ул хакка бер кем дә алырга әдер түгел. Хәзер теге квартираларды застройщиклардан банктар тартып алып, үзләренең активларына тутыра башлар. Актив та түгел, ул пассив. Уны ла хатыр кирәк. Уны хатыра кирәк булгас, кешеләр акча алмас, осудыра хатыр кирәк. Һәр хактар төшәсәк. Без буның турында күп һөйләйбез, бер ел менә шу сыгарлышыга бит. Әйттек бит, теге каллага фатирдарының хакы нык төшәсәк, бөтенләй нәмә кыйммәтле булмаясак. Вакыты мына күпме тапкыр шунда үзем әйттем. Калала фатирдарыгыз булса хатып калыгыз. Әле доллар нык осыз, мына күлкү хәле. 71 хум 1 доллар ул 3 ел элек хикәнен, onun алда йөрине. Ул кирегә бара алмай. Шуга хәлегездән кеһә әле вакытта хум рубль нык көчле. Я доллар, я алтын аларга тибу тырыгыз. Емерлгән, потом 3 фатир бар буласак, белмәйм. Кеше тыңламай, мен мына бер үк кешеләргә даже кустыларым ала әйтеп караным теге. Шулай буламы, тидерде ул. Мына ниме әйттек, бөтен әмәле булып тора. Уф, Алла. Ярай. Дип үзебезне мактап йөрмәһәк. Кем мактаны? Обратная связь булмагач, шу бер-беребезне мактап тик утырабыз. Элегрәк шундый анекдот һымак нәмә ишеткән идем инде. Тарих компьютерда беренче булып Россияла уйлап сыгаргандар да Сталинга килгәндәр ди инде. Менә шундый машина, менә шулай шундый эшләр эшләй ала дип. Сталин тегене кабул итмәгән, чөнки 3 класс белемле бит инде, нәмә аңлай инде, аңламаган. Шуның шикелле инде, аңламайлар тигәнгә шулай бер итемә төште әлеге вакытта. Шулай инде һин аны әгәр аңламаһаң икән, һин аны кабул итә алмайһың. Ипотека һаман иске хаттар менән түләйдәр. Уның нык кыйбат бит инде. Белмәйм, мына аптырарлык хәл инде теге. Аптырарлык хәл. Ягъни, ярай. Тагын инде мәсьәлә бар безнең анда. Безнең алга куелган мәсьәләләрне һөйләп бетердек ахыры инде без. Мин исәпкә алмаган, бәлки теге күңелдә тырнап торган берәр хәбәр бардыр. Әйткәндәй, безнең теге даими тыңлап барусы Хулио бар, тагын минең менән бик каты бәхәсләшә торган Азазелло. Потом Карагаймы, Каранаймы, әйе, ул бар. Һәр бер магазин ножей дигән бар бит әле тагын берәү. Менә һәр бер тамашасыбызга, карап барусыбызга, комментарий калдырусыларыбызга шулай ук менә рәхмәт әйтәһем килә. Мин исәпләп киткән кешеләрнең күпселеге безнең тапшыруды беренче көненнән карый. 1 ел буена улар теге даими безнең тыңлаусылар, тугры, әйе. Минең хатын да шулай, берен дә калдырмай. Көтеп йөрим менә. Менә касан язырды, нишеп кисә сыкманы, нисә өлгөнсен. Безнең менә тамашачыларга әйтәйек, тыңлаучыларга. Без менә бүген яздырды икән, күбенчә 2 көндән сыга. Әле без һөйләшкән мәсьәлә ул 2 көн элек булган дигәндә аңлата. Чөнки онда үзенең теге нәмәләре бар инде, теге нескә темалары бар инде. Шуга кайбердә актуаль да түгел, ләкин гомумән теге ул без һөйләгән нәмәләр искермәй бит инде. Шуга гел кулак халарга була инде әйткәндә. Фатима бар бит әле, Фатима. Фатима апай дигән инең бит, үпкәләттең. Мин теге үземдә һаман теге яшь дип уйлайм. Теге 20 яшьтә китеп тойгас үземдә шулай әдрәк. Гафу ит, Фатима. Hello дип ибәр. Азак әйткәндәй. Азактай мактарым тигән, моны хәзер әйтеп китәм, бәлки күптәр белмәй бит инде. Теге төрле милли хәрәкәтләр
үзләрендә лә мана шундый теге тапшырулар эшләргә теләгәйне. Evet, күптәрендә булмай был, кардәшләр. Ана безнең башкорт хәрәкәте китереп сыгарды. Аллага шөкер, ошо тапшыру кыскаһы үзеңнең телеңдә яңлыктар теге дөнья сәясәтен әгәр һөйләмәһәң, ул путинизмда ул халыктар, телдәр үлеп бара бит инде. Без уны беләбез. Я үлеп бара, я мана яңрак кына бер тагы яңлык калдылар. Кыскаһы гәзит ебәргәннәр. Гәзиттең беренче бите, икенче бите, өченче бите бөтәһе лә теге СВО турында. Иҫләгеҙҙер, ул теге фото беренче битендә унда теге 9 май тип торалар. Тотошлай унда хәҙрәттәре менән ниндейҙер ҡатындар, әбейҙәр, бабайҙар теге хәрби формалар кейеп, ана ошо ауылдан фәлән кеше китте, мана 9 май тип, ҡыҫҡаһы кешеләр мана бөтөнләй ошо Украина һуғышы темаһында мәжнүнгә әйләнде һәр. Теге аҡылдан яҙҙы. Тотошлай, мана шуны белегеҙ. Морат, Ситтән ҡараһаң, ни, Руслан бөтөрҙөмө бит, яйлап. Беҙ үҙебеҙҙең телдә әйбәт актуаль һәм дөрөҫөн һөйләргә тырышабыҙ. Һәм беҙҙең һымаҡ күп халыҡтар теләр ине, әйбәт. Хатта мана, мәҫәлән, үпкәләмәһендәр, ләкин шишәндәр, татарҙар хатта ни аса алманы бит инде ошондай сығарылыштар. Шуға ни башҡорттар әҙерәк ғорурланһын үҙҙәре менән, беҙҙең менән. Мына әле әйтә баштаған беткән кешеләр тураһында, әле гәзит тураһында, гәзит башҡортса бит, бөтөн гәзит матур башҡорт телендә яҙылған, ләкин һәр бер битендә тик һуғыш тураһында яҙған. Мына һин әйтмешләй. Беренсе бит 9 май, икенсе биттә теге нисек сетка бәйләгәндәр яҙылған, өсөнсө биттә нисек теге балалар теге маршировать итәләр. Ҡайбер кешеләрҙең өсөн мына минеңсә икенсе донъя һуғышы һаман бөтмәгән шуларға, әйбәт. Шуның хәтере менән йәшәнеләр, һаман дауам иткән кеүек. Ләкин украиндарҙы фашист урынына ҡуйҙылар ҙа, һаман беҙ һуғышы йөрөгән кеүек. Минеңсә шулай ул. Сөнки шуны хәтерҙе теге тергеҙҙе лә теге әлеге Рәсәй хөкүмәте мына һуңғы ваҡытта бит инде үҙенә прихватизировать итте бит инде, еңеүҙә улар ғына ҡатнашманы бит инде, Рәсәй, рустар ғына түгел. Мына мин әйткәнем бар, теге ана Парк Победы бар нәмәлә, Мәскәүҙә беләгеҙҙер, ана теге на Поклонной горе мәсеттең эргәһендә. Шуның эсенә инһәгеҙ, ҙур китаптар ята мына шундай. Һәр яҙылған ҡайһы теге республиканан, ҡайһы теге өлкәнән СССР-ның күпме кеше үлгән. Шунда яҙылған, Башҡортостандан 462 мең кеше икенсе донъя һуғышында үлгән. Ысын әйткәндә, күбеһенсә шул беҙҙең башҡорт татарҙан. Татарстандан да 400 мең кеше үлгән. 1 миллион ир тик 2 республиканан ғына китеп үлгән. Ләкин шуны прихватизировать, унан башҡа украиндар да һуғышҡа. Украиндар беренселәгә бит инде теге сиктә булғастар. Фашистар килеп беренсе уларға барып керә. Шунан белорустарға, шул грузин бөтәһе бергә һуғышҡан, ләкин тик Рәсәй генә еңгән һымаҡ күрәтәләр. Һәм теге мин ыслап та шул Рәсәйҙең теге хәбәрҙән ҡараһаң, икенсе донъя һуғышы һаман бөтмәгән һымаҡ. Аптырак инде ысын әйткәндә. Ул махсус эшләнелгән сәйәсәт дип аңлайым инде мин, сөнки Украинаға бәреп керер алдынан махсус сәйәсәт булды. Россия телевидениеларында, матбуғат сараларында Украинада фашисттар, нацисттар, тегеләй былай. Хәтерләһәгеҙ, шул уҡ Эхо Москвылар ваҡытында чечендарҙы террорист, сепаратист, тағын нәмә бандиты, чеченские бандиты тиеп керттеләр бит инде. Менә ул халыҡ һаман юынып бөтөрә алмай ана шул үҙҙәренә тағылған насар исемдәрҙән вахабит тиеп. Чечен икән, аның янында теге тигеҙ билдәһе аша террорист тора. Шуңа махсус эшләнелгән эш дип һанайым был украиндарҙың нацист, фашист дигән әйберҙәренә. Теге көҙөгөгә ҡараһалар, Россия халҡы үҙенең фашист һәм нацист икәнен күрер ине, көҙөгөгә ҡарамайҙар, көҙгөләре томаланған. Көҙгөнө йыуыр кәрәк бит инде. Йыуыр өсөн белем кәрәк, аҡыл кәрәк, уйларға кәрәк. Ваҡыт кәрәк ише, алар бит көрәшәләр. Уф, Аллам. Тәүбә әстәғфирулла инде дөртөң. Ярай, емерелһен донъялары. Ишморат, өстәйһеңме? Холодильник хатта еңмәй. Хәҙер асыға баштанылар. Юҡ әле, етәрлек түгел, Руслан, етәрлек түгел. Халыҡтың ашарға мөмкинселеге бар әлегә. Уянмайынса беҙҙең бәләләребеҙ бөтмәйәсәк. Беҙ уянмайынса, бөтөн халыҡтың күбеһе уянмайынса бәлә бер ҡасан да бөтмәйәсәк.
Шуға бер нәмә була икән, тормыш насара икән, бөтә кеше үзенән белергә тиеш. Үзенән, халкынан, ну, шулайрак инде. Башка уның нәмә җавап юк бул мәсьәләгә. Аллаһ Тәгалә гел язаландыра теге уянмаган халыкты, уянмаган кешене. Без тағы бер яңлык әйтергә иткәнек бит бит. Бәлки буны аҙаҡ ҡалдырғанбыҙҙыр. Яһалма аҡыл, яһалма аҡыл. Башҡортостандың яңлыҡтарында күренгән бит инде бит. Беҙ яһалма аҡыл менән булышырға тейешбеҙ фәлән төгән. Ул яһалма аҡыл бит инде ниндәйҙер теге айырым ғына бер нәмә түгел. Яһалма аҡыл ул теге ғалимдарға бәйле, программисттарға бәйле. Ошо теге беренсе мобилизациянан һуң күпме кеше сығып ҡасҡан Русиянан. Кемдер 600 мең ти, кемдер 1 миллионға яҡын ти бит инде бит. Ана шул кешеләрҙең араһында бик күп программисттар. Сөнки программисттар ул ҡайҙа ултырһа ла улар эшләй унда. Мәҫәлән, күсеп китәләр ҙә Грузияға. Шунда ултыра бит инде бит. Төркиәгә. Бабай, мин белгән генә программисттар күбеһе ысынлап та күсеп китте ул. Ул яһалма аҡылды теге үҙенең башы яһалма булған кешеләр эшләй алмай. Уны программист эшләргә тейеш. Һәм күп нәмәгә бәйле. Бында программисттарға ғына түгел. Шул, мәҫәлән, һин компьютерҙа эшләйһең, компьютерҙар килмәй, тегеһе килмәй, быныһы килмәй. Бөтөн нәмә санкция аҫтында. Шуға бик ҡыҙыҡ күренә. Мана әлеге ваҡытта теге яңлыҡтарҙы ҡарайым. Ниндәйҙер унда бахыр ҡатын менән ниндәйҙер депутаттар көрәшә. Шул ваҡытта улар яһалма аҡыл теге булдырырға маташа. Ниндәйҙер пландар ҡоралар. Мәҫәлән, теге беҙ мәсетте төҙөп бөтөрәбеҙ 2027 йылға тип үҙҙәренең бюджеттарында тишек мынау хатты. Ҡай ваҡыт ошо яңлыҡтарҙы уҡыу бик ҡыҙыҡ булып китә. Ситтән үҙегеҙгә ҡарай белегеҙ тип әйтәйек бит. Быны беҙ әйтә алабыҙ бит инде. Беҙ әлеге ваҡытта БСТ-ла ултырмайбыҙ. Ана беҙ ситтән күрә алабыҙ. Ҡайһы ваҡыт һеҙ теге үҙегеҙҙе ситтән күрә белегеҙ. Мен әҙерәк өҫтәйем, ул телмәре мин күрҙем ул Хабирандың. Хабиров тип әйткеләгеме Хабирандың. Ул әйтте: огнем и мечом. Ут һәм ҡылыс менән беҙ шул яһалма аҡылды нәмә таратасаҡбыҙ Башҡортостанға. Ни өсөн тине ул? Уныһыҙ теге алға китеү юҡ. Беҙ былай да бик күп эшләнек ти, бик ҙур проекттар эшләнек тигән булды Башҡортостанда. Башҡортостан минең ваҡытымда тине бик алға үҫеште. Ләкин тағы ла нығыраҡ үҫеш өсөн яһалма аҡылды беҙ бөтә ергә лә шул индерергә тейешбеҙ тип әйтте. Көлдөм дә ебәрҙем ысын әйткәндә. Теге бөтөн нәмәләргә статистикаға ҡараһаң, теге төрлө тармаҡтарға ҡараһаң, берендә дә алға китеү юҡ. Ләкин шул яһалма аҡылды улар күбеһенсә кешеләрҙе бөтөнләй теге ханмы цифровой теге концлагерға кертер өсөн ҡулланалар бит инде. Әгәр ысынлап та ул алға этәһә ине, беҙ белмәйем уны. Шундай ниәттәр менән эшләһәләр ине, уға ла беҙ ышанып булмай, сөнки беҙҙең теге тәжрибәбеҙ бар бит инде. Беҙ был власть менән теге аралашҡаныбыҙ бар. Ул бер нәмәне лә халыҡтың ыңғайы өсөн эшләмәй. Шуға күрә улар шундай бер яһалма аҡылды бер прогрессив итеп күрһәтһәләр, беҙ уға ла ышанмайбыҙ. Ни өсөн тигәндә, улар шуның аша кешенең теге цифровой теге һумды индереп, шунан беҙҙе бөтөн нәмәне дә күҙәтеп барып, телефондар аша беҙҙе ҡарап, беҙ кемгә нимә яҙабыҙ, теге максты ҡуйып, властҡа ҡаршы бер нәмә яҙабыҙмы, юҡмы, ниндәй каналдарға ҡарай, шулар өсөн эшләйҙәр бит инде. Шуға әлеге ваҡытта минеңсә, кем яһалма, бигерәк тә власттан яһалма аҡыл тураһында кем һөйләй, кем шуны теге таратырға тырыша үҙҙәренең илдәренә, республиканың, беҙ уларға дошман итеп ҡарарға тейешбеҙ, ысынлап та. Сөнки яһалма аҡыл бер яҡтан һәйбәт, икенсе яҡтан, улар беҙҙекеләр уны һәйбәт яҡысын ҡулланмайҙар. Эште тартып ала бит инде. Фәлән түбән. Шуға бигерәк тә Хабировтың ауыҙынан ундай нәмә ишетеүе, уныға тик дошман итеп кенә ҡарарға кәрәк. Минеңсә шулай инде, ысын әйткәндә. Ләкин икенсе яҡтан уйламағыҙ инде, ул яһалма аҡыл тик беҙҙең теге Рәсәйҙә генә индерелә тип, ҡыҙғанысҡа ҡаршы бөтә донъяла индерелә. Шул Макска оҡшаған программалар бөтә илдәрҙә лә бар, Казахстанда ла бар, ул Төркиәлә лә бар. Улар бөтәһе лә беҙҙе күҙәтергә теләйҙәр. Һәм башҡа. Ысын әйткәндә, ул проблема бөтә ерҙә лә бар. Шуға күрә бының турала мин күп әйттем һәм әйтәсәкмен. Бөтә халыҡ күтәрелеп,
булган илдәрен дә үзләренең хөкүмәтләрен алып ташларга тиеш. Яһалма акылы менән бергә. Ишмурат. Минең атай әйтә торган һәр вакыт, әйттем дә бетте тип, шулай әйттем дә бетте. Шуның хәтерләтеп китәйек без каравысларга. Кардәшләр, кем белмәй, социальный рейтинг тип ошо ике һүзне языгыз да, интернетта укыгыз бернисә мәкалә. Социаль, иҗтимагый рейтинг. Кытайда ул кулланыла бит инде. Буның туралы әллә ничә ел элек күп һөйләнеләр ул. Нитеклем куркыныч нәмә икән. Һәм буны Русияла яйлап кына керетә башлаячаклар. Социальный рейтинг дигән нәмә куркыныч. Мәсәлән, теге ошо ханлаштыру бөтен нәмәне карап бару, кеше тулысынча контроль астына алу нимәгә китерәсәк, цифровой һум керетһәләр, ул бөтенләй куркыныч. Мин хатта теге әгәр нимәнелер насар эшләгәнең икән, әйткәнең икән, һинең ошо ханларыңды кәметәләр дә, я блокка куялар, һин хатта пенсияңды алмаячаксың. Я алһаң да уның яртыһы булмаячак, чөнки һиңа яза бирелгән. Кайдалар нимәнелер түләмәгән икән, тартып алалар. Үзеңде насар тоттың икән, берәй митингта һине күргәндәр, мәсәлән, адак сит илдән сыгам дигән, һин унда теге кош соктыра, галочка. Һин митингта булганың, шуны түләмәгәнең, буны эшләмәгәнең, кыскаһы, кешенең теге азатлыгын сикләү өчен эшләнгән нәмә. Карагыз, укыгыз, буның туралы мәгълүмат күп, мәкаләләр дә күп, социальный рейтинг. Менә шуның өчен, менә Руслан агай да аңлатты бит. Менә шуның өчен ул бөтәһлә керетелә. Кемдер бәлки уйлайдыр, ул һәр вакыт һәйбәт тә инде, менә бөтен нәмәне ханлаштыралар. Ханлаштырылган һум, теге яһалма акыл фәлән дә төкән. Русияга нимәлер эшләнә икән, димәк, иң тәүдә был нинди этлек өчен эшләнгән икән дип тәүдә шуны уйлар кирәк. Дөрес, Руслан хәтерләтте. Хатта Кытай дип әйткәс, мен бер тапшыру караганным. Бер кеше китеп бара, алименттары түләнмәгән, тегенең битенән теге камералар күрә бит инде, кем икәнен. Шунда ук уның турында бөтен мәгълүмат сыга, шунда экрандар тора. Менә светофорда үтеп барганда, буның бите килеп сыга, менә ошо әле кеше китеп бара, шу тиктем алиментын түләмәгән дип бөтә кеше кыскара. Теге доска позоры булды бит әле СССР вакытында. Хәтерләйсезме? Там тунеядцы, алкоголики фәлән тигән. Кытайда шундай микән түгел икән, тапшыруды күрдем. Менә ошо кеше алимент түләмәгән дип бөтә теге шунда светофорда үтеп барган кешеләргә буны әйтә. Бул оялы, буша битен бурып китә инде. Бул мин түгел дип. Яңрак кына бер бахыр кешене тотып алганнар, нык гордонга охшаган. Вокзалда. Ай. Шуның полициялар Мәскәүдә тотып ебәргәннәр бит. Лысый шулык теге журналистка охшаган сынапта. Мәскәүдә тимәк ул система корылган ул. Кулланыла икән. Мин тагын бер яңгылык кына эстәһим килә, безнең Америкага кагылышлы, шулай ук Әлмәт түгел, Алабугага. Чөнки ошо көндәрдә Артем Ревенский дигән кибер преступник, ничек була ул? Кибер Җинаятьче. Кулга алгандар, безнең федераль прокуратура җинаятьтә гаепләп, уны Доминикана Республикаһында кулга алгандар һәм хәзер ул прокуратура менән эшләй башлаган инде, теге хезмәттәшлек итә башлаган. Был кибер җинаятьче, әллә күпме хакерский атакаларда гаепләнә, дөнья буйлап һәм Американың үзенең исендә шулай ук. Хәзер инде билдәле булган, был кеше вакытында 21 елдан Алабугала эшләгән. Теге шахетлар эшләүче фабрика дип әйтәйек инде, будан завод дип әйтәйекме. Һәм 23 елда ул баш специалист дигән нидә булган, теге аналитик хезмәтенең җитәкчесе булган, баш специалисты. Былтыр ноябрьдә кулга алынган, Доминикана Республикаһында әйткәнемчә. Хәзер теге хезмәттәшлек иткәстен, бәлки ниндәйдер яңгылыктар белергә мөмкин булыр дип уйлыйм инде. Тагын нәмәләр эшләгәне турында.
Шулай, ул әле моны Доминиканадан алгандар әйткәндәй, теге әле үҙегеҙ дә әйттегеҙ, күптәр сығып китте һуғыш башланғастан. Хакерлар гына түгел, донъя буйлап таралған, шулай уҡ Россия агентлары, кемдең кем икәнен бөгөнгө көндә һис кенә дә белеп булмай. Беҙҙең мында Америкала ғына ла күпмеһе барҙыр. Европа шығырым инде анда, бик һаҡ булырға кәрәк. Мыштырҙап торалар анда агенттар, шуңа Алпан кеүек. м, үҙебеҙҙе һаҡлап ҡына, иҫән-һау ғына йөрөргә яҙһын. Шул дошмандар йоҡламай, тип әйтәһем килә инде. Амин. Хушлашайыҡтыр, име? Мгм. Менә шулай иттербеҙ, 50-нсе тапшырыуыбыҙҙы, 50-нсе ултырышыбыҙҙы ултырҙык, эшләнек. 50-нсе тапҡыр осраштык, ысынлап та, барығыҙға ла тағын бер тапҡыр. Һәммәгеҙгә бик ҙур рәхмәттәр. Киләһе, теге лайк ҡуйырға, комментарий яҙырға, һис шикһеҙ. Шунһыҙ булмай, беҙҙең тапшырыуҙарҙы бер аҙ алға этәреү өсөн лайк та кәрәк, ҡарау да кәрәк, һәм комментарийҙар ҙа зыян итмәҫ. Шул беҙҙең һәр Таратһындар, ян-яҡҡа ебәрһендәр, һылтанмаһын. Бер-берегеҙгә- Башҡортса белгәндәр һәм татарса белгәндәргә лә ебәрегеҙ. Аңлашыла бит инде бөтәһе. комментарийҙарҙы Ярҙам ҡарайым, итегеҙ. татарса яҙғандар да бар. Шуңа эйе, ысынлап та. Бик ҙур рәхмәт, егеттәр, тағын бер тапҡыр. Иҫән-һау булайыҡ. Киләһе аҙна яңынан осрашҡанға тиклем. Руслан. Әле хәтерләнем, етеп килгән Ҡорбан байрамы бөтәһен дә мөбәрәк булһын. Кемдең хәленән килә, теге ярлы кешеләрҙе үҙегеҙ дә беләһегеҙ бит инде. Мал һуйып, ит таратырға Алла Таала насип итһен. Кемдең теге хәҙер матди яҡтан күптәре ҡыйын бит инде шул уҡ. Теге һыйыр һуйыуы, һарыҡ һуйыуы, ысынлап та ҡыйбат. Кешенең дә халҡың да хәле бик насар. Шуға теге әҙ-мәҙ сауап булһын өсөн барыбер шул ҡорбан салыусы кешеләргә ярҙам итеп, теге иттәрен турашып, таратышып ярҙам итһәгеҙ, бик шәп булыр ине. Байрам менән алдан беҙ дә ҡотлап ҡуяйыҡ, сөнки киләһе осрашыуҙа беҙ теге байрам уже үткән буласаҡ. Баймаҡ эше буйынса ултырғандарға ярҙам ҡорбандың өлөшөнә. Балаларына, ғаиләләренә ярҙам итергә кәрәк, ысынлап та, ситтә ҡалмағыҙ. Кемдең ҡулынан килә, һәр ваҡыт ярҙам итергә тырышайыҡ. Яҡшы, ошо урында тамамлайым. Иҫән-һау булайыҡ, һау-сәләмәт булайыҡ. Киләһе аҙна яңынан осрашҡанға тиклем.